Honorable ndo vice-président, ikao amba ne. Nura ihima kwa moja, ntulongo amba labda baba moja au mama moja. Aunga vavo de Madame Haïda, unu vice-président l'Assemblée. Rije vavo, rije de Shadhuli, unu mwana yetu, mane, fanya jau, sine Mungu zifanya za assemblée, adunga de docteur, tombani wa kwenda ombio na coronavirus. Vavo wami, na kumwelesha na wananyangu wanu vani, hakukuwa mrongo ya ukamba vale, kula mtu ana za kumwambia ni vavo, ivo nje baye mrongo wa salamu alaikum. Assalamu alaikum. Nani mtu nswami mana tsirangwa surprise. Tsaka jua mana kuja harumwa mahafali ndrenge mrongo be. Shitsoendresa mana zo tongo sikomba madzari zidze. Sivoshela marahaba, utukufu unu mwarenyesa uvani na uaminifu unu mwawenyesa mbeli za udéputé watru, député Afretan. Député ikao Dakar mwe circonscription ya Wani. Mrenyesa inamna ikao amba de mwamvahara, hata ridjipvua hasontsi. Vavo risamini ukamba umbeli vavo rendrao, rina mtru ikao amba amwakala watru harumwa idjera lini, ikao amba rahimruma urumwa watru labda utso waswili ha haraka tsena. Vavo sivoshela marahaba, ukaya nyumba lo mtsaha ridje taronane vani ridje rivane mhono wa iti urulala zenyesa, mana ini leo tsi tengwe la siasa wala tsi discours za siasa beni ya ujo vana mhono wa iti wantru wafereshiana ukaya tuma leo sasi ridja taripara vani, azenyesa ukamba djeli tsi de fetini ya leo, waye leo katso djipara harumwa mahakama rudiani. Vavo rimvoshelani marahaba, ridjipvua tsena vumwaja, muje mtukuze litengwe lini, sisi kamundra mana dani narongwa, ntrongo zitsoja wakati umbeli horendrao, nasi ritsomtsahani vavo na vavo, ritsomtsaha vavo na vavo na waye, ive ker, joueur ke vwamoja, rende sezi ntrongo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ali nusura umati wa Mtrume. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Andani ndo tsaudjari mferesheni. Haukaya mrere ya mndru mtukufu. Mndru mwarereya député Afretan. Mwananyasi, mwananyasi ikao, ala alhakika, haribeliya ndrongo zindji à l'Assemblée. Ya huitième circonscription. Ya hele djera linu, mfikiri ndo halisi. Haukaya député Afretan, hadja, hata hanikwa dhwamana mbili ikao katsina député harumwa Assemblée nationale yahatru. Iyo, yo ika hudja ha jitihadi. Haukaya hahundru malezi, haukaya haelewa, yaukaya ye ntsi ya Komori, ye dignité ya ye ntsi ya Komori, yo kena thamani, yo kena prix. Yeye waye hamba ukaya ngami tayari. Ntsihundre mshahara, no bora ntsi ihundre. Omwiso pvanu yeye nge rapporteur harumwa commission des finances. E commission des finances inu ndayi. Pvanu harumwa assemblée, riha madéputé 24. Hafu harumwa madéputé 24, pvaheya baadhwi ikao ngwaona dhwamana, fulani, fulani hata hawontsi pia. Basi mongoni mwa wandru ikao wanikwa ze dhwamana zahe daula, harumwa assemblée, député Afretan, nge mongoni. Kwa wende mndru ikao harumwa commission des finances nge rapporteur. Ani, hareni mwaha, pvaheya sharia, shitowawo ye budget yahe daula. Nde mapesa yalipvao ma fonctionnaire, yalipvao ma, ani, re mafundi, re madaktari, re ze pare zifanyiwao, re zini, apvo yeye, mpaka ipviro mhononi hahe, yadja irongowe, harumwa hémicycle, rivoti. Eka kadjarongowa kadjadjo voti. Yapvo yo jukumu ndziro ikao Mwenyezi Mungu hamnikani. Yo ya mwandzo. Ya pvili, pvanu nyi ndo ishiya no shamba groupe parlementaire. Groupe parlementaire, iyo haina mndru tsutsunga ukaya dhwamana wa groupe parlementaire. Mwenyezi Mungu hamdjaaliya tsena, waye, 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 rimtsauwa yake groupe wa président parlementaire. Yake président ya groupe parlementaire. Iyo groupe parlementaire ikao, iyo lelo yalekeze mahadisi. Yadja hadisi ndaye ne wananya waheze commission. Ya hadisi ndaye ne madéputé wontsi pia. Eka ngapvo lwandzo evotewa, sha randzo shivotewa, yapvo ngeno mrongoo. Eka hende hamba ntsi tayari, yapvo kana ngo voti. Eka namba ngami tayari, apvo ngarudjo vote, apvo namwelewe, ila dhwamana ndziro ikao ngina député Fretani. Apvenge, rikao renge shabaha isho, ridjeri mshukuriyeni, si harambiya utukufu mwamfanyia, na si riwono harumwa ze voti. Riwono ze voti namna ikao unu za hadja. Député Fretani, amani heli ya zamba, à l'Assemblée, pvanu habali ticket ya député indépendant. Yapvo sawa na Maître Baku ikao habaliya étiquette ya député indépendant. Fasira pvo hindri. Si tsi ma indépendant nde rafanya zo ridjo kahandza. Si ma indépendant pvo raka uvotewa, sha ngari dépendeo ne ze ndjema zahanyu ne daula. Haina ndrongoo ndjema ikao ngazidjo faiye ntsi, ngasi pvanu rizishangiriye. Rimwambiyani ukaya, eka rende, e hazi yatru vote sharia. Ngaridjo vote sharia, eka rende rihundru, ngapvo ndrongoo ikao kazina ufaiye Komori, si udjuwa ukantsi rilekeza, no bora ze ndrongoo zila zifaiye Komori. Karina ufanya hama wandru wadji, wamba ka mpaka ni kwamba ndo ntsu poshoni, au ntsu voti baini ya Azali, ntsu tsaha ba président Azali wo tsi ndami, non, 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 karitsi namna iyo. Hakika président Azali harisaidia, ha ukaya si mashababi, rihundru ze dhwamana zinu. Zika zeka luka ya rume tsi inu. Maître Baku kiasi hangu na député Aidan na député Fretani, karidjaka ne shabaha sha unikiwa ze dhwamana za daula zinu, harumwa ze daula zapvira, karidjaka mkinishiha. Sha leo président Azali heli wa ukaya, leo ngami pvanu, maudu ngamdjenda la retraite. Sha pvahe ngu préparer, nishambwa ha lugha shimanga, la génération future, ani, nde maudu yahe Komori. Na pvanu maudu yahe Komori hanisa leo. Kuna udjuwa wambe ka ngwandzo e Komori ke harumwa émergence à l'horizon 2030, eka kudje préparer wandru ikao ndo wadjudja wadunge suite eka hulawa. Iyo nde mana ikao leo, ngarengo shabaha shinu, ye génération yahatru, rishukuriye mhuu wahe daula, ha uka zinu ngarifanyiliya zo, zinu haka udja harinike dhwamana ndziro harumwa entsi inu. Harinika dhwamana ndziro harumwa entsi inu. Ha ukaya haka udja harinike amba ukaya, namrenge bwana zidjana, mwende mwarume yentsi, mwilekeze djuwa na nyanyi, sawa na Macron, Macron, ula mizuki wahe, sha hambiwa. Sawa na TGV, président wa Bushini, wa mabanyi hatru, wa wanashe watru. Apvenge pvahamba ka pvanu wakati wahanyu bwa Komori nda unu, bwa Fretani, bwa Maître Baku, bwa député Aidan. Pvatsu rirenge shabaha isho, sha kadjadjo waswili, kaka mdjarundisa la sina président Azali. E mana radja pvanu rahima, rirongowa ula sina nyi, rambe zakiri, ne zatsukiri, ndapvo yaka pvanu mkubali, o raisi Azali yambo kana mwangalo wana wawo, pvanu mri amini, mri niko amini fuwo, ridjari waswili pvanu. Apvenge rika udjari mwambiyeni ukaya, raha karidjaziya pvanu. Raha imbwana kedjaziya pvanu. Ribakisha ndrongoo zindji lazimu rizifanye. Ayiza ndrongoo zinu lazi. Handani narandza yentsi. Narandza wandru warirumao. Hauka eka karidjandza yentsi, yapvo karina ukana daula. Eka karidjashangiria wandru warirumao, yapvo zila projet kazina hendelea. Hauka pvanu ntsi, yo keka ntsi, eka ze ndrongoo ndraru zinu kazidjatsanganyiha. Handani ngandza uke ngapvo ardhwi, ne shipvandre sha ntsi shinu, ne bahari. Ngapvo le mbingu, ne hawa. Iyo nde ya mwando harumwa daula. Eka zo kazitsi, yapvo wandru kwadjo fungwa ntsi. E ya pvili, ngandzo uke ngapvo wanadamu, waenshio harumwa ardhwi ila. Ndasi. Wakomori walo Mwali, Wakomori walo Ngazidja, Wakomori walo Ndzuwani, hata walo Maore, wawo ndo wafanyao shambao nde population ya Shikomori. E ya raru, kena mkinishiha eke kapvatsi daula sirikali. E sirikali nda wala wandru ikao warengao ze décision, ili warisaidiye, ili rende usoni. Ili waziye mipaka hatru, wananyasi wa Bushini watsidje waripvohe ntsi hatru. Wananyasi walo Maurice watsidje waripvohe ntsi hatru. Watsidjo pvira mapirati, wodjuwa wontsi, wadja warangamiza harumwa entsi. Wawo ndo walo djukuma ndziro. Yo nde mana ikao, ye daula, yo kedjuhenda, yeka ze ndrongoo zo ndraru kazidjatsanganyiha. Na apvo ze ndrongoo izo zo ndo tsanganyiha tsena harumwa ntsi, ye daula yo kayende tsena. Narone zidjiro Syrie, ezidjiriyo Yemen, ezidjiriyo hata hemala honte Libye, ezidjiriyo Iraki, ngwaone ardhwi, ngwaone wanadamu, ngwaone legashi, ngwaone ze autorités politiques na maraisi, sha ze ntsi zawo katsuhenda. Ye mana izo izo, kwatsuelewana. Yo nde mana ikao, rirenge shabaha shinu, ridungana mkono kwa mkono na sina député Africain. Ridje rimwambieni ukaya, ye Komori handani ndasi. Ye Komori ngiyo na walezi, madhwamana. Rais Azali Assoumani ne sirikali, ikao ndo rilo pvadzima na sina ye, si nde madhwamana he Komori ya leo na maudu kamba pvendze. Leo Mnyezi Mungu hamba ndasi Africain, nge député wahe ledjera la huitième circonscription. Sha maudu, ngudjo préparer wasaya maudu yadje, yadje yarenge badala hende harumwa hazi za sa tsena. Hauka pvanu, yanu mapalashio, ngwadjo ndjia no lawa. Rais Ahmed Abdallah harenge indépendance, halawa. Leo raisi Azali hadja renge émergence, ngarombo Mwenyezi Mungu ngudjo itimize, elekeze, pvatsu dje renge ye badala yahe kamwe wapvendze. Apvenge, unu mdzo mdziro raisi yari hawo si mashababi wa Komori leo. Unu mdzo mdziro ikao Mwenyezi Mungu harinikawo, sha hanika wandru ikao washangiriwa ne population ndanyi. Dje ritsanganyihe, ridjuse ntsi yahatru nge dingoni. Apvenge, Mwenyezi Mungu naripvene shari shahe le batani lilio. Mwenyezi Mungu aripvene shari na nyimani, relewe kasi wandru wadzima, mbaba mdzima, mdzadze mdzima, ye ntsi inu yahatru, rishangiriane sine politiki inu, Mwenyezi Mungu ariwaswilishe, opvanu rizamba pvanu, harumwa maha mitsanu pvanu, nike Mitsamihuli, ne Mbude, nirenge gari, nilibali hata niwaswili Wani, eka Mngu apvendza ukapvatsi lwako, eka Mngu apvendza. Watukufu, madhwamana mlo pvanu, wantru washe watukufu, Mngu namnusuruni. Mtsontso wa mi mana tsaka na djwamba tantso lagua. Epvo na pvolo ushaba, maude alo wanyo wazinyisa, wasi wadjeni, na uhadisi, pvapvo ritsonga pvanu wanyo wapara. Ila hauka mandregeza wanyo ikomba nili isa wazirongowa, na munbe ushaba ne munswami, munruhusu, nami nimfereshe mwananyangu député ya Fretan. Haipvo ikomba handrani, na mure mamatso yangu, ashangiriwa, avahariwa na wantru washe. Yo alama ndripvwavu. C'est le chouchou, c'est le Yo alama ndripvwavu, mana tsi zangina. Bila tsi wantru washe, tube wantru washe wazuri wa stora. Pvapvo, yo nde mana nakopvendza nimfereshe. Nimfereshe mani na iraradza matso yangu tsono. Nsona wantru washe muhimu kwamba nde wadja pvanu. Yo nde mana bila hudala mba ne wasi wantru washe. Wasi nde lifuvu 51, harumwa mafuvu 100. Pvapvo wasi nde wengi. Tsuka mba wasi nde wengi, be wasi nde wadzadze, wasi nde walezi, wasi waleya, yangu walo wana, hata watrendra ntru wahu, hata walo ntru wame watru, wasi waleya, hata mpaka tsuka watru yao, mindru yao, harumwa likaburi. Pvapvo hazo nde nakopvendza ndrenge utukufu nimfereshe mwananyangu député ya Fretan. Nibuze nimfereshe ne wantru washe watukufu. Haipvo mwazunguha, mtru mwa nde député ya Fretan, wakale ikomba ne awakili, wala kawakili tu nde libavu lahe la Wani, be hakika, unu mwananya ikomba ne awakili Ndzuwani yo ndzima. Mana tsifikira mba nyukia zinkeme zahe, kula ntrongo ikomba ne yo ipara Mndzuwani, au Mkomori jumlia yayo, wela nkeme mangavu tawasiri mbali dzina la ukamba, wende umwendze hanyo ndribwavu ya assemblée. Mana ya ika ya hurema mihanyo werongowa, ika ya huvundzanga imeza, wende mtru atrendra urabuza avundzi imeza, ipvo wanyo wala mwisoni wampara. Pvapvo nde mana nipvendzao, nimvosheleni marahaba wadjau. Ipvo hauka mba ne tsiregeza wanyo wazirongowa. Mwambe namba wantru washe, narikazana mana hakika. Neka kamsizidjuwa, sharia mshindzi shatru shikao amba ne nde shilio pvanu rezendresa upvanu, nani nirongoloo halwa shimanga constitution, nouvelle constitution yatru. Iyo, mashallahu, ivumbua nguvu mtrumshe. Na kade mtrumshe na ya ankiba, na kade mtrumshe na siasa, na kade mtrumshe na huwaniliwa na umafujari ya mbali na mbali, mtrumshe una lagulwa mangavu. Na ide pvanu ndrongo mana rikazana, mana inde idaula ya ushinda, irisaidie, iridifai, ile rishinde, iribasauwe, riwaswili hamwa usawa wa mtrumshe na mtrume. Rilawe harumwa zitambu zo fujari za mbali na mbali ziparo mtrumshe. Be wadjau ripare mtrumshe abasauwe harumwa ya ankiba yahe. Mtrumshe asoma na kasoma, ashinde abasauwe ankiba yahe. Adjitoshe ankiba ile rilawe hukamba mpaka rambe mtrume amba, mtrume mbaini, mtrume mbaini. Mana kapvatsi hetso mwizi mtrume. Mauri kula mwa ntrongo, aivinge shirwaja, tamwa munyono simwambia tsena mba, kunba be tsina rali kumza nunua munyo. Ile yo edzakiri zo wantru wame watru, na iyo nde inamna ikomba raisi watru wa idaula, ngwatso mbarikishao, ambe maha mengi. ya umuri. Ashinde atie ndziani izini azikabili nde irongolwao émergence, ta kula mtrumshe wa shikomori adjipare amba waye wajau. Amtrumshe wo djifahari amba waye ahentswe shiro asitoyi ntsohole. Wa nyangu asoma ta kasoma. Mana zibarnamaji zo pia zisungiliwa, nyangu mtrumshe wa mhono wa hazi, nyangu mtrumshe, namna pia mtrumshe adjipanga uwananiwa harumwa isharia mshindzi shatru, nasi ristumaini amba iconférence ikao amba nde yafanyilwa Farantsa, itsungilia projet nyengi za mtrumshe, na inde namna rongoa mane, ripvahari ezini, ritrie ntraha, rimsaidie mtukufu watru, ile rishinde ruone lidjuwalo ne nde émergence ika Mngu apvendze, rasaka rasi ila mwe 2030, ne ruone kama narisona leo, imitsakandro ikao amba ne nde yarizingidza pia, risone Komori yatru halo ilo en chantier, risona kamwe imeso ya Ikomori, be watukufu, haumalidza mirongo yangu, nisimia mana sontru washe, wakati mwengi, pvwaihima balbala nyengi, wasontru washe nde rikao rikodzao mangavu, mana mtrume andrafanya mabaho hasikwa, umwana andratolewa wala takara wajua mana ra malagoni, wakati mwengi, wasi nde rikao ma vulnérable wakati pvukao maba. Pvapvo rihime, rifungana nkono ha mkono, risaidie isécurité ya ntsi ju. Mana naka karapara amani na usalama ntsi ju pvani, karishindri uundra intsi inu pvamoja no raisi watru. Risike wantru kwamba risirongoa amba, "Ah, undo mwana wa jirani, ah, undo mwana mdje mwadzangu." Reikia amba umwana ana mabatsa yafanye pvahanu. Awatsanga midze ntsi maneno rongola amba, mtru kasaidia idaula ini ilio pvani, ikao amba ina mafikira mema ya uundra intsi. Mtru kaisaidia wo mengoni mwa madhwalimu ye ntsi yatru. Pvapvo risike wantru wa utsitsa wantru wao, risaidie pvamoja, na kado hashirisha, ruwenyese ndzia ndjema nikao mana nde rahabiliwayo, rendrao, ndzia ndjema, ruwenyese danger zilio makati ritsohimo, amba risiparanyana makatili, au risiparanyana wantru na mafikira ya peu, ari ruwasaidie wafanye tamba mwe ntsi yatru, hau regeza nyuma ntsi yatru. Na rihime ha shintru shema, udali na inyesa amba si nde wengi, riwanilie ntsi yatru, hautsaha amani yike. Yo nde ndzia moja wekewayo, itsoshindrao, iruwaswilishe, idaula yatru ike na ukinaivu, ikubali ike makini, ile ishinde iundre ntsi yatru, bila haurumia mali amba itsaha ibalilie isécurité. Rike wantru ukamba risitsanga djo lifuvu latru, ile haushinda na kade he hanyo yatru, na kade hauzia, na kade haurema ile rishinde riwanilie amani na usalama kwezi. Wantru washe watukufu, nde napvendza, yo nde marongozi nakopvendza nirongoe haivo ikao amba ni wengi wandjuo pvanu wasindjua wami, mengoni mwa mamilitanti ya uwana na usawa na untru-mshe na untru-mme, be wajau na uwana na mafujari ikao amba nde yaparo wantru washe na uwana bali na wantru baba wajau, owaparwa na ufujari. Pvapvo hayi namna iyo nde nakopvendza nenyesa amba leo, wami wakala wa idaula yontsi pia, be hususwan wami na vision na wantru washe na uwana. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Ali nusra umati wa Mtrume. Haya, wamamangu zamu zidja zimpara mnyombisi. Tsimvoshele marahaba, na marahaba za handra zangu, tsimwendelea Docteur Djabiri, ikao amba wo nde mengoni mwa wantru wawana na uwade wa Covid-19 unu. Usipare mtru amwambiani mba ne uwade unu kauko. Na itaka risangi hazi maski, mtru na wose mihono yahe, aimo bamba shintru, aye bamba shintru na wose mihono yahe, adjihifadhwi. Unu karitsi uona, wala kafutsi mtru audjuomba wade havi. Vavo, tsidjivwa vo na monani, wami tsidja vani mba ne, ntsidjo mtamaniani. Shipambo shini, yani mahaba. Ya nomo mvani. Na mahaba yo, wantru wayalima nde wanyu. Harumwa djimbo lile. djimbo lera kolenda nalo mbio harumwa zi kampanyi hunu, wantru wahandra wasomwa de karidjapvendza. Yale mahaba de mwantiya yo, pvavu yanti mahaba mba yasizia pvani, au yasukuma pvani, yani mahaba ikao mba nezi nguvu zanyu na kumwantiya na ira hoho, kula na ira hoho, mtsovinga teke mba djumba lini. Wahidja zerze zine harumwa djumba lini. Vavo tsifanya Fatiha ya huba ya mtengwe na mwana wa shehe. Haya, ujamaa ulio pvanu, assalamu alaikum. Madza kamsi ndzame wananyatru mwadja pvanu, wanyu de mdo wadjeni, do wanyu tsi wadjeni. Marahaba ndribwavu, mana mwananyatru, mana ramwira mba prêt, yo premier. Premier, waye kavuka hali yangina. Kila idja waye kakamwe premier. Mursi fia fête pvamba a premier ho. Nalo de dzina rambalo yo tsi prêt, premier. Pvavo marahaba nyengi wananyatru watukufu, mwaridjiliya pvanu. Waye adjuwa imana, na naika mtsa mdjuwe imana ye Vietnam. Na mwangalie foto la Azali le, amba pvamaza mambi uda Ndzuwani pvani, na wasi de wahandra raremwa halini, rafanywa halini Vietnam. Derlo harumwa foto la helu. Pvavo kapvwasi za ndzame. Pvavo wananyatru mwadja pvani, mwakodjo anyesewa dagoni. Na ishama shatru shini shorongolwa Vietnam. Shinde shama kuu shahandra harumwa Ndzuwani ini. Shambiu shilo pvanu, pvanu pvontsi mtsuwairao. Watsuenda. Mana wasi radunga rimkiamba Azali tsiwo. Mwenye unariri au Mandela tsukontsa rira, wasi do handra rihima ukwati. Rende ntrongo no, rimli madjeli wa ira kompara, he. Ata mranyesa, mana wasi karisi mpara. Ani problème, wasi karisi mpara. Wala karisi mpara madamu ule. Wasi rendo lo sutota zintsi ngurime ya maimali, mbi karisi mpara ta, madjeli ra kompara hale ta arono mbasi mvendza. Nandi karisi djo ta ila darato, be Mwezi Mngu atsombana na ushindzi, ta mumrenge mdjo murtiliye mononi, mranyese. Pvavo ripvoshiya marahaba tsanyu mrambiya pvo mba msidjuwa nyengi mono. Vietnam yatru ini rina wana davani, wasomo na murenge ta, wana ale mtsorenga. Wasomo wakentsi pvani pia, wako na mtoto wo ta murenge wana pvani, wandafanya hazi warisaidie tsena, waudunge, wausa, wamsaidiyeni. Wausaidie zitrongo, ukiabe, mwahiri nge pvali watsusaidia zaidi, zaidi, zaidi ngazi, ono. Be wanami warikentsi liya pvanu, pvavo marahaba nyo, pvavo ridjiviwa. Mana mrambiya hali yanyu mliyo hoho. Wakurkushiya marahaba ndribwa Mwezi Mngu atsomdumishani zaidi, zaidi. Be na murifanye jitihadi yo, hali yo ntsi mwaona ushindzi, tajili waili, tajili. Yani hali ya Mwezi Mngu, ratsopvendza mrenge pia. Pvavo risimia mwaendra umwambie na shefu watru, mwenye Azali, mba shama shirongolwa uni haule, wamone. Waono. Shama shirongolwa Vietnam, sho de shama shahisha kweli, kweli, kweli. Na wasi wananyatru rimboshilani marahaba, mwenye pure ridjo nyumba ini wodo waifanya pvani, ata para pvani. Warisaidia. Ba Mwezi Mngu asimbani na ushindzi djo rifinikie, para mwaidja pvani. Kadjeno wakati wavuwa ne, uje, djo rangadze. Vietnam ipvoshiya marahaba pia. Kaisina suku itsofanyishao. Wananyaho urivingio pvanu kula suku ridja rahiwaona. Mwahidja pvani ne rivingio kia bweni. Wasi rungula, wasi de Vietnam, ha? Wame, wazungu. Ya, basa pvanu pvanu na rizini, la pete. Rivola tsena na dzina mba wazuri. Wako tsena iwata na Vietnam.